На пригодней културно-забавней програми вчера вечар у преполним Валалским доме култури од 13 приявених дзивчатох вибрани три найкрасши чобанки и успишно наступели члени Културно-просвитного дружтва „Дюра Киш” и Културно-уметнїцкого дружтва зоз сушедних Кукуєвцох. Побиднїца була Ґордана Брестовачки зоз Бачинцох, а други два дзивки, єдна зоз Шиду, а друга зоз Беркасова, Єлена Лакнер, танєчнїца зоз Културно-просвитного дружтва „Дюра Киш”. Нєшка у Бачинцох на салашу Чесмин Дол надосц госцох на змаганю 37 котлїки зоз овчим паприґашом, змаганє у югаским седмобою, вистави псох полинох, маґарцох и баранчаткох, орґанизовани и фиякерияда, а учествую и жени зоз своїма штандами, медзи нїма и зоз Бикичу и Беркасова. Змаганя и друженє учашнїкох буду тирвац у Бачинцох до ранших годзинох, як и прешлого року, коло полних столох и сримского вина.